Te nɛn thi̱n a jɛ ruac lat yɛn tɛm. Ja̱ŋ puɔ̱ny yɛ declare ɣöö jɛn puɔ̱ny bɛ wuɔr bɛ yiëth Nuäär bɛ gaat Nuäär bɛ kɛ näk wëë näk ni ca. So ruac ɛmɔ thilɛ mi lat kɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ nhɔk Ja̱ŋ naŋ rɔɔdan. Ɛ te ni nɛn community mi lat mɛ yɛ kɔn a kiö thi̱n jiök na i̱ Nuäär kɛ te ro̱o̱th ɛn bɛ lat. Wa bɛ lat thi̱n. Ji̱n cuɔl thɔn ba lo̱k ɛ ji̱n nam nan ku ŋa̱t ku wuɔr ku entertain. Jiök yɛ ɣöö Nuäär nak kɛ ɣöö ji̱n kuäär dee ji̱. Ka lar ji̱n cuɔl thɔn ba lo̱k ciɛ muɔr ni nɛy ti cual ŋɔɔk. Ɛn thieekä kɛ Nuääri bi wiee bi rɔ ŋap la ŋap rɔ kɛ dhɔr nhial a lar i̱ thok. Mi cia nɛn ɣöö la video ni cɛ kuɛɛŋ wanɛ mɛ ɣöö cieŋ ruac cɔt ni thil mi lat ɛlɔ̱ŋ cieŋ ruac kɛ na thil mi lat ɛ la video ni thil entertainment mi go̱o̱r ɛn guɔ̱m. Bä lät kɛ piny a män mi ci gua̱a̱r i̱ cop gua̱a̱m bä wä la video. Yɛn män Nuäär wee yɛn diaal par rɔ̱dun piny kɛ pay bi ben ɛ kiɛ ɛn gua̱a̱th bi ben ɛ puɔ̱ny bi wee ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ kɛn i̱ nak gaat Nuäär. Cɛ met kɔn wana kɛn piny thoŋ mi kä ŋa̱t wana kɛn piny jɔk kiɛɛr puɔ̱ny kä ji̱ mi̱i̱r wa gaat näk. Lun ɣöö ciɛ mi gɔaa. Kɛ duec kɛn ni mecɛ kɛn duacɛ ni kɛ ruɔr ni kɛn kɛn duec kɛn a piny kɛ ɣöö ŋäc kɛn thil mac di̱i̱t nak kɛn. So jɛn ɛn kɛ rɔ rial kä. So bia ŋa̱c kɛ li̱w kä Junub Sudan right now kɔn te kɔn kɛ war kɔn Nuääri. Bia ŋa̱c ɛ ja̱ŋ ɛ kɛ. Ni ɛ lam bo̱th mɛ jɛn ni jɛ te thi̱n puɔ̱n ciɛ man wä lɛl ɛ bok ni ciaŋ bun a bok ni na bok ni diɛn kä tɔ̱ ba kä kɛn ciɛn lɛ. Cɛ kul te thi̱n ni. So jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi nhɔk ko̱r rial rɔɔdu kä banɛ yiëth kɛn ja̱ŋ puɔ̱ny cɛ la rɔɔ naŋ rɔɔdan. Junub Sudan da̱ŋ ni jɛ la Somalia. They declare already na Bol Mel cɛ declare. Mɛn Salva Kiir declare. Ɣöö yɛn Nuääri diaal kɔn tin lu nɛnɛ ni de kɔn ɛ ca näk kä buth kä kɛn ni de kɔn ɛ a jak gan ma ca dol kä piny rum diaal gaat kun tian kɔn ca wä nak baŋ. Kä mi kui̱ci ɛ mɔ nak ni ɛ tɔ kui̱ci luɔt mɔ nak kɛ cuɔl ni kɛ ni de a näk Nathir kɛ ja̱a̱ŋ de a näk Nathir ya thuk. Ɛ kɛn ni Nuääri kɛ ɣöö cikɛ ni kɔn näk kä Nathir banɛ ni kiɛn ɛ ti te te kä buth wanɛ mɛ ba wä näk. Takä cuɔl ni de a näk Nathir. Ɛn ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ lar ilär kɛ lö Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar dhɔr puɔ̱nydɛ kɛ ŋa̱c Riek Machar thil in bɛ lɛl yäŋ näk ɛ nɛɛkɛ. Ci nɛy ti kɔn ɛ a duɔl piny jɛ cɔw Riek Machar kä buth ti te wä bä kä moc mäc kɛ run kä cikɛ bä kä thilɛ mi lät thilɛ pi̱i̱th wä kä jɛ kɛ ɣöö Riek Machar la lät ni baŋ baŋ la lät ni guey. Wun mi la lät ni guey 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 ni nyɛn dɔɔrä ti ca go̱o̱r. Ca nɛy dɔ̱ ya thuk tetdɛ. Ɣöö nɛy tɔ̱ mi nakä kɛ ŋäc yɛn mi nakä kɛ cuɔl ni kɛ nɛy kɔn ya näk Nathir. Ɛn ɣöö bi kɛ lar ɣöö Majur Dak jɛn dee näk na, Majur Dak ciɛ jɛ la problem. Majur Dak got nothing right now. Kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ wiee right now. Ca lar kɛ lɛɛr. Bikɛ wiee more. They will cry more. Kä riɛm mi di̱t kɔn ben ni Salva Kiir buɔ̱n ba tuk kuäärɛ. Bikɛ wiee more, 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 more. They will cry more, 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 more. Latdɛ yi thuɔ̱k. Ɛ mi ciɛn kɛ lɛ̈k kui̱ yɛn mɔ cieŋ te la video ta̱a̱ lät. Bikɛ wiee nɛnɛ cuɔl thɔn ba lo̱k bɛ wiee bä rɔ ŋap la yi ŋap rɔ kɛ dhɔr nhial bɛ wiee. Ɛ la dit. I'm telling you. Thilɛ intimidation thi̱n dan ni thuɔ̱k ɣöö wiee a lɔcdun kä wiee a lɔcdun kä bikɛ wiee puɔ̱ny nɔ nɛy diaal bikɛ wiee Junub Sudan. Jɛ ruac lat i̱ a ɣöö riɛk nan i̱ tuɔɔk lɔ cua kɛɛr lɔŋ min ci tuɔɔk i̱ ji̱ mi okay. Cɛ nɛy ti pek ti tɔt ɛ näk kɛ näk kɛ te ŋa̱t ti luɔk inɔ. Tɔ̱ bar bä cɛ rom kɛ nɛy ti tɔt bä ciɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ dak nak na nɛy rɔ yɛ näk thi̱n bä nɔ nɛy ti tɔt inɔ. Bat ɣöö yɛn panykun nɛɛnɛ tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ kui̱ kɛn politic. A ɣöö mi ja̱ na kulɛ näk ci yɛn kulɛ a puɔth kä Facebook kä jɛn accusation kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö na̱k yɛ kumɛ mi la kumɛ Junub Sudan. A nyuɔth ɛn kumɛ, kumɛ jäŋ mi lon kuɔ fɛbɛr Dɛŋka. The dead body lath.